Go, go, go! Ouf, wow! Hey, ben merci tout le monde. 30 minutes. 30 minutes. C'est une première, ça. 1800 secondes. Hey, quand tu penses que tu peux utiliser une seconde à l'infini. Non, mais c'est vrai, hein, dans les accélérateurs de particules là, en Suisse, là, ils mesurent des événements à l'échelle de 1 milliardième de seconde. On va passer ensemble 1800 milliards de milliardièmes de seconde. Hey, on y compte toutes une par une, toutes ensemble. Inspire, expire, inspire, inspire. À ce soir, inspire le meilleur, puis expire le pire. Inspirez, expirez, inspirez, expirez, inspirez, inspirez, inspirez-moi quelqu'un, inspirez, inspirez-moi avant que je sois expiré. Inspirez-moi un beau poème, inspirez-moi un beau poème, dis-moi donc je t'aime. Paxil, Rivotril, dopamine, viens donc doper ma petite mine. Endorphine, puis tu t'endormiras si t'es fine. Neurotransmetteur, transmets-moi donc du bonheur. Yeah! Dolce Vita. Les pieds dans le bitume, puis la tête dans la brume. Y a rien qui m'allume, puis la vie me consume. Mais je m'assume, mais je m'assume. L'esprit dans une bulle, puis le cœur qui hurle. Je suis un funambule. Ah ouais, tes pilules! Mais je m'assume, mais je m'assume. Le soleil me brûle, je suis un octambule. Vite le crépuscule, je suis un somnambule. Mais je m'assume, mais je m'assume. Un trou comme une tombe, la raison qui tombe. Mettez-moi une bombe que je décris sans trombe. Ah ouais, assume! Assume, assume. C'était Dolce Vita. Hey, on va continuer sur une même note aussi joyeuse. Petit reggae, Vincent? Un jour sur Terre. Un jour sur Terre, c'était une journée routinière. Une centaine de milliers d'enfants abusés, quelques milliers d'autres assassinés. Mais pendant ce temps-là, mais en même temps, là, un autre enfant découvre l'odeur d'une fleur. Un autre enfant découvre la beauté d'une fleur. Une fois, un jour sur Terre, c'était une journée routinière. Quelques centaines de guerres, des milliers d'hommes fous de colère s'entretuent à qui mieux, s'éliminent de mieux en mieux. Et pendant ce temps-là, et en même temps, là, un homme tient son ami blessé dans ses bras. Un homme pleure son ami qui meurt dans ses bras. Une fois, un jour sur Terre, c'était une journée routinière. Des milliers de femmes sont violées, les femmes enceintes sont éventrées. Et ailleurs dans ce monde, un enfant vient au monde en criant son premier cri de rage de vivre sa vie. Une fois, un jour sur Terre, c'était une journée routinière. Des milliers et des milliers d'êtres seuls ravalent leurs larmes sur leur seuil. Le seuil de leur gorge, le seuil de leur deuil, le seuil de leur vie, le seuil de leur cercueil. Et pendant ce temps-là, au même moment, un homme et une femme s'enlacent tendrement. Une fois sur Terre, une fois, c'était un jour à la fois. Yeah. Nostalgie d'une cour à scrap. Je regarde ma vie comme une cour à scrap. Je vois une vieille Transam pleine de pocs. Ça me fait justement penser à l'époque où j'avais encore l'âme en transe. Et je partirais bien sur une dérape
retrouver un semblant d'existence. Un peu plus loin, j'aperçois 2 Lincoln accidentés, déposés là, comme dans un cimetière côte à côte, témoins cadavériques d'un lointain passé. Ça me rappelle le bonheur lorsque je montais la côte pour aller marcher sur les plaines d'Abraham avec celle qui me tenait la main comme ma femme. Un peu plus loin, dans l'autre rangée, une autre à moitié démanipulée, pas n'importe laquelle, une Porsche. Ah, dans le temps, j'avais de l'argent dans les poches. Je roulais à fond la caisse, même dans les croches. Mais ça, c'est longtemps avant que je saute une coche. Tiens, une Astrovan toute rouillée. J'en ai eu plusieurs, luxueuses, toutes équipées. Avec ça, j'ai sillonné toute la province, comme dans un safari, comme si j'étais un prince. Les astres étaient de mon bord dans ce temps-là, avant que ma bonne étoile se transforme en supernova. Ah, un résidu d'une grande caravane. J'en ai eu une aussi, pareil comme ça, au temps où mes yeux retenaient leur vanne, avec la rage dans le cœur et l'esprit qui se cassa, juste avant ma traversée du désert. Une maudite traversée en solitaire. J'arrive dans le fond de la cour, une montagne de vieux pneus usés en attente d'être recyclés. Ouais, j'aurais roulé ma bosse, même que la vie me faisait la cour. Là, il faudrait bien que je trouve la sortie de la cour à un moment donné. En dehors de la cour à scrap, reste-t-il encore des jours que je parcourrai à nouveau au volant de ma destinée? Merci. Histoire de Féline. Ah, celle-là, je l'ai écrit cet après-midi. Sa chatte s'est envolée. Sa chatte lui a volé son cœur, son esprit, sa raison. Il a monté dans sa linoune. Il est parti vers d'autres horizons, en écoutant des vieilles tunes, tout en rêvant à une belle pitoune. À la recherche de son âme siamoise, il a ramassé une cougar et des noises. Elle l'a mordu, graffiné, elle l'a saigné, elle l'a jeté. Il a embarqué dans sa vieille Jaguar. Il a été loué le film Lionne en chaleur dans une gare. La fille au comptoir était racée comme une panthère. Elle avait un regard de feu. Il en a presque tombé par terre. Il aurait bien pris le train avec elle. Il aurait bien sorti ses poubelles. Mais la vie d'un chat de ruelle, c'est pas comme dans les vues. Il est retourné chez eux, dans le fond de sa rue, pour regarder les lionnes se licher comme des cochons. Le matou a joué tout seul avec sa queue. Entre ça et rien, c'est quand même mieux. En attendant, ça l'a calmé. En attendant, il s'est soulagé. En attendant, ça change le mal de place. En attendant que sa 7e vie se replace. Bravo! Le prochain, je l'ai lu justement la dernière soirée à Marjolaine. Il y en a plusieurs ici qui l'ont entendu déjà. Ça s'intitule « J'aimais cette femme ». J'aimais cette femme, j'aimais cette flamme, j'aimais ses glands de ma mère, j'aimais qu'on s'envoyait en l'air. J'aimais ses mamelons, j'aimais jouer avec ses melons, j'aimais son cul, j'aimais la manger crue. J'aimais son sale caractère, j'aimais qu'elle me jette à terre. J'aimais la baiser, j'aimais la sauter, j'aimais la licher, j'aimais la fourrer. J'aimais qu'elle me suce, j'aimais son anus, j'aimais ses coutumes et ses us, j'aimais lui faire cunilingus. J'aimais son rire, j'aimais son sourire, j'aimais qu'elle me chavire, j'aimais l'haïr. J'aimais la voir se déshabiller, j'aimais la déshabiller. J'aimais jouir dans elle, j'aimais jouir sur elle, j'aimais jouir avec elle, j'aimais jouer avec elle. J'aimais manger avec elle, j'aimais marcher avec elle, j'aimais dormir avec elle, j'aimais sortir avec elle, j'aimais rire avec elle, j'aimais discourir avec elle. J'aimais glander avec elle, j'aimais bander avec elle, j'aimais être par-dessus elle, j'aimais être en dessous d'elle.
J'aimais qu'elle s'empale sur ma queue, j'aimais croire en nous deux. Mais surtout, j'aimais par-dessus tout voir des étoiles naître dans ses yeux. Wow. Il y en a un que je vais vous lire, il n'est pas de saison, je l'ai composé au mois de novembre passé, ça n'a pas donné que je l'ai lu, c'était le jour du souvenir qui m'avait inspiré ce poème-là. Ben écoutez, de toute façon, anyway, qu'on parle de combat, ça peut être les vétérans de la guerre, ça peut être les combats individuels, il y a toutes sortes de chocs post-traumatiques. Juste avant de vous le lire, il y en a un très court aussi que j'ai composé, qui introduit peut-être un peu l'autre. Le premier, c'est Certains jours. Le soleil s'est mis à violer l'horizon à grands coups de rayon. Dans ma tête, il y a des explosions. L'aurore est un tueur qui sommeille. L'aube est un assassin qui s'éveille. Mes amours se sont fanés, le jour est sans pitié. J'ai peur, j'ai froid, c'est l'effroi. Novembre, lourd souvenir. Il y a de ces jours si lourds, la nuit devient refuge d'une vie qui gruge. Il y a ces jours menaçants, avec ces éveils angoissants. Lève-toi, un premier pied par terre. Avance, le second pas en enfer. Il y a ces jours naissants, faut-il y survivre patiemment aux infernales lumières diurnes jusqu'à la solitude nocturne. Il y a ces jours hagards, y affronter les regards, les voir de si bas, devient un trop grand combat. Il y a ces jours de grisaille, l'âme enchevêtrée d'une muraille, des larmes refoulées implosent d'un cœur barbelé qui explose. Il y a de ces jours si lourds, il y a des souvenirs trop lourds. Les esprits s'égarent dans les dunes, la paix se cache-t-elle dans une urne? Yeah. Le cri. Un grand cri de chien égorgé trancha le silence de l'heure de pointe paralysée des solitudes immenses. Le cri m'a cherché, le cri m'a trouvé, le cri m'a pointé, le cri m'a pénétré. Dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Le cri s'est réfugié dans mon ventre blessé. Ma tête s'est mise à tourner, ma terre s'est mise à gronder. Mes yeux furent possédés par la rage du meurtrier. Mes lèvres se sont mises à trembler, mes mains se sont mises à hurler dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Il me fallait chasser ce cri qui rit. Je me suis éventré, je me suis fait harakiri. Le cri me pourchassait de son cri. Le cri continua à rire de ma folie. Le cadavre d'un chien égorgé glissa de mon ventre éventré. Dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Masse inerte, sanguinolente, la mort fut subitement lente. Mais le cri criait encore, mais le cri riait encore plus fort dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Les yeux du chien égorgé à jamais fixés dans un regard figé d'une dépouille dépouillée de sa vie, d'une dépouille oubliée, le cri s'en trouva ravi. Je reconnus sans peine le chien égorgé. Je reconnus avec tristesse ce chien égorgé. Et le cri devenu démentiel riait et criait à fendre le ciel dans la congestion des silences, de la file indienne des indifférences. Je sombris à genoux
pleurant comme un fou, mon ventre ouvert, roulant dans ton beau ouvert. Dans cette mare de sang, ce chien devenu étant n'était que le reflet de qui j'étais. Mais j'aime beaucoup la vie. Bon, des fois, je la trouve un peu beaucoup rough, mais j'en aime quand même la vie. Le prochain poème, ça parle de ça, c'est un remerciement à la vie. D'ailleurs, il va être publié dans Le Raconteur 2. Je vais avoir 2 petits poèmes et une courte nouvelle. Donc, je vais vous lire un des 2 poèmes, ça s'intitule « Merci ». Je ressens en cet instant précis la paix s'installer dans mon esprit. Merci la vie, merci pour ce moment béni, ce moment d'infini. Les reflets de la rivière me renvoient 1000 feux d'espoir. Merci univers pour ce don de croire. Une douce sérénité cheminant 7 heures, tout bonnement décidé de prendre une pause dans mon cœur. Merci la paix pour ce bonheur. L'éternité est le faisceau de mon regard. Puisse mon âme être un phare. Merci mon âme, merci d'être le puits de ma vie. Merci. Pour faire la suite au Raconteur 2, je vais vous lire celui, j'ai déjà lu, ça fait un petit bout de temps, celui qui avait été publié dans le 1. Naître et renaître. Naissance d'un être. Il n'y a pas d'être ou ne pas être. Pas le choix d'être. Toujours le choix de renaître. Naissance d'un être. Naissance d'un autre être. Naissance d'un pas. Naissance d'une rencontre. Comme si le hasard n'existait pas. Ne regarde pas ta montre. Naissance d'un moment. Naissance d'un sentiment. Naissance d'une naissance. Petit pas après petit pas. Es-tu donc mon existence? Petit enfant, demeure en toi. Naissance d'un instant. Naissance d'un présent. Naissance de ce qui était déjà. Voilà donc toute l'essence. Naissance d'un amour. Toi, es-tu donc ma naissance? Naissance de ce que j'étais. Naissance de ce que tu étais. Naissance de moi, de nous, comme si le hasard existait. Naissance d'un destin qui joue. Avant moi, qu'est-ce que j'étais? Naissance d'un ensemble. Naissance de ce qui me semble. Naissance d'un battement de cœur jusqu'au prochain battement. Tu me tiens tant à cœur, à jamais, toujours, éternellement. Naissance d'une pulsion, naissance d'une pulsation. Naissance de la mort en moi, tu m'abandonnes dans un non-sens. Malgré ce cœur qui bat, je cherche une renaissance. Naissance par obligeance, naissance d'une résistance. Naissance d'une quête, quête d'un incertain sens. Sans sens, il reste la fête jusqu'à la prochaine naissance. Naissance d'une conscience, naissance d'un certain sens. Naissance de ce qui fut, origine de nos origines. Je n'ai pas encore tout bu, il reste tant d'univers que j'imagine. Naissance d'une folie, naissance d'un infini. Naissance d'un ange, j'anticipe mon prochain souffle. Je suis archange, pour toi j'aurai toujours un dernier souffle. Naissance d'une pensée, naissance d'une idée. Naissance d'un monde qui n'appartient qu'à moi, seul dans un monde qui ne m'appartient pas. Naissance d'un avenir, naissance de mon devenir. Naissance d'un souvenir, nostalgie d'un temps qui passe. Tic-tac, tic-tac, je veux pas dormir. Je regarde ma montre, une impasse. Naissance d'un rire, naissance de tout ce qu'il me reste à vivre. Naissance d'une course, courir, courir, courir. Je cours vers la grande ours. Vivre, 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 vivre. Naissance d'une nuit agonisante. Naissance d'une aube renaissante.
naissance d'une fatigue, course contre la montre, la vie contre la faim, une gigue. Je veux pas que tu me montres. Naissance d'un abandon, naissance d'une libération, naissance de rien du tout. Il n'y a que des renaissances. J'ai jeté ma montre, je m'en fous. Paupières si lourdes, ça n'a pas de sens. À tout seigneur, tout honneur. Le premier poème que j'ai écrit, en fait, c'était dans le but d'en faire une chanson. C'était en décembre 2012. C'est un ensemble de concours de circonstances, un élément déclencheur, si je peux dire. Une personne qui a été très importante dans ma vie, qui a traversé ma vie. À un moment donné, elle m'a dit « Ah, toi, j'aimerais ça que tu m'écrives une chanson. » Et c'est ce que j'ai fait. Ben, je l'en remercie beaucoup. Surtout que, anyway, elle ne sait pas que je la remercie, fait que c'est bien parfait comme ça. Moi, c'est pas gentil. Alors, ça s'appelle Chanson pour Claude. C'est une chanson d'amour, mais que je vais simplement vous réciter. Un gars? Non, Claude avec un E. Fait que c'est ça, un beau petit truc romantique. Après tout ce temps qui avance, après le temps qui nous devance, il ne nous reste que maintenant. Il ne reste que nos sentiments. Après le temps des douleurs, il me reste la douceur. Après le temps des rancœurs, il me reste la candeur. Je t'aime tant, je t'aime tant, je t'aime tant. Je t'écris cette chanson, je t'offre mon frisson de cette douce première neige, cœur d'un enfant en manège. Je te perds encore une fois, pour que tu te retrouves, toi. Mais ce n'est pas un malheur, le chemin de ton bonheur. Je t'aime tant, je t'aime tant, je t'aime tant. Je t'aime tant, par-delà le temps. Je t'aime tant, toi, par-delà moi. Je t'aime tant. Pour ceux qui me connaissent un peu, ils savent que j'ai des opinions très carrées et très arrêtées par rapport aux religions, aux croyances. Bon. Tout le monde est libre d'exprimer leurs croyances, puis je respecte ça. Mais je me respecte aussi, puis j'aime ça exprimer mes opinions là-dessus. Mais je dois vous dire, hein, le bon Dieu puis moi, on est devenus des très très bons amis maintenant, parce que moi, j'ai toujours rêvé d'avoir un ami imaginaire, puis je l'ai pas eu quand j'étais petit, fait que je rattrape le temps perdu. Enfin. Fait que j'ai appelé ça des théologismes, c'est pas vraiment des poèmes. Je vais vous en lire un, c'est comme une mini-histoire. Le bon Dieu, deux de mes matantes mortes puis Lucifer jouaient une game de poker parce qu'il n'y avait rien d'autre à faire cette journée-là. C'était une journée plate. Aucune étoile n'avait explosé dans l'univers ce jour-là. Tout le monde avait reçu leurs cartes. Mes matantes mortes, il y avait des jeux de cul qui ont décidé de passer. C'était au tour de Lucifer à gager. 2 catastrophes aériennes. Le bon Dieu a décidé de relancer. Un génocide. Lucifer check son jeu à nouveau, réfléchit une nanoseconde et s'exclame « Ok, je te suis ». Finalement, on sait pas trop qui a gagné, mais anyway, tout le monde a eu bien du fun. Un petit peu dans la même veine, un petit poème de Loufoque, s'intitule Noé. Noé s'est noyé. On a passé son arche à coups de hache. Le méchant bon Dieu, avec ses orbites budieux, s'est mis à crier comme un damné. Mes espèces! Mes espèces!
Excusez-la. Un petit nouveau, 4 saisons. L'hiver s'est fondu dans le décor. La bouteille de vin a besoin de mon corps. Enfin, la slush me pénètre la tête. Les tempêtes vont faire la fête. Le printemps titube bagarre. L'avenir détourne le regard. La rivière est indifférente à l'eau qui coule. Le sablier s'est mis à disperser la foule. L'été s'est coincé des pieds dans de l'aise. La couche d'ozone a ressenti un malaise. Les bouleaux ont perdu leur boulot. J'ai la gorge qui s'étrangle dans un goulot. L'automne nous offre un grand cru. J'ouvre la gueule vers un ciel en rut. Les bras en croix, j'ai soif d'amour. Un éclair traverse mes jours. Je me souviens plus l'heure qui était. C'est pas grave. Pas grave. Ah, j'ai oublié le deuxième poème que j'ai fait en décembre 2012. Ça aussi, ça pourrait être une chanson, en tout cas un texte pour en faire une chanson. Ceux qui ont passé des périodes difficiles, des dépressions, des gros combats, des gros deuils. Des fois, c'est pas tout le monde qui a cette chance-là, mais il y en a qui ont la chance d'être bien entourés. C'est dans ce temps-là qu'on a besoin de se faire dire des belles choses. Alors ça s'intitule « Dis-moi ». Dis-moi des jolis mots qui calmeront mes mots. Dis-moi des mots si doux que je cesse d'être un fou. Dis-moi des mots qui caressent. Dis-moi, dis-moi, dis-moi. Donne-moi des mots de tendresse. Dis-moi, dis-moi, donne-moi. Dis-moi, donne-moi des mots. Dis-moi que je suis beau. Dis-moi que j'en vaux la peine, que je calme ma peine. Dis-moi, dis-moi, dis-moi. Que je ne suis pas un moins que rien. Dis-moi, dis-moi, dis-moi que je suis quelqu'un de bien. Dis-moi des mots, dis-moi que je relève la tête. Dis-moi des mots, dis-moi que j'ai le droit à la fête. Dis-moi, dis-moi, dis-moi que j'ai pas à disparaître. Dis-moi, dis-moi, dis-moi que je suis un bel être. Dis-moi des mots et des choses. Dis-moi que je vaux quelque chose. Dis-moi, dis-moi, dis-moi. Parle-moi, parle-moi. J'aurais aimé ça être ton ange. C'est le titre. J'aurais aimé ça être ton ange. T'offrir des belles ailes de lumière auprès desquelles tu pourrais t'y abriter à ta convenance, juste quand t'en aurais besoin, juste quand tu voudrais. Être au petit soin, tu t'y réfugierais. Mais j'y arrive pas. J'ai encore trop mal. Je suis pas encore rendu là. Je suis pas capable. J'ai encore le cœur qui calme. J'aurais aimé ça, avoir le cœur grand comme un beau grand lac. Y accueillir tes larmes, tes pleurs, quand la vie t'enverrait une claque. Tu repartirais soulagé, prêt à affronter la vie. Je te regarderais avec sérénité, heureux de voir que tu souris. Mais j'y arrive pas. J'ai encore les ailes brisées. Je suis pas encore rendu là. Je me sens encore l'âme blessée. J'ai encore l'âme fêlée. J'aurais aimé ça t'aimer aussi grand que je t'aime. T'être un refuge ancré. Tu serais jamais seul avec tes peines. J'aurais aimé ça être solide comme un roc, où tu pourrais t'appuyer quand tu subirais un gros choc. Je te serais toujours une sécurité. Mais j'y arrive pas. Encore plus émietté que toi, je suis pas encore rendu là. Je suis pas capable. J'ai encore trop mal. J'ai trop mal de toi. Ah, celle-là, je l'ai faite au lancement de la Révolution poétique. Jour de peinture. J'ai peinturé pendant un mois chez mon frère, puis les murs, les plafonds, dans l'escabeau, pas dans l'escabeau. Puis, tu
sais, quand tu peintures, c'est monotone, fait qu'il y a toutes sortes de pensées qui viennent dans la tête. Fait que ça m'a inspiré ça. Pendant que je peinture les 4 murs, je me demande bien ce qui me ferait du bien. J'aimerais peinturer ma vie comme si j'étais Dali, une existence surréaliste, plutôt qu'un réel réaliste. Pendant que je peins le plafond, au moins je suis pas dans le fond. J'imagine dessiner des étoiles. Je suis Dieu, le ciel est ma toile. Je monte dans l'escabeau, au sommet, tout est beau. Vue panoramique du plancher, vas-tu encore me planter? Pendant que je découpe les joints, en faisant bien attention au coin, j'imagine caresser son entrejambe. Juste un air, ça me fait une belle jambe. Ma distraction cause une coulisse. J'imagine que je lèche ses cuisses. Mais je demeure en coulisses en songeant à son sexe qui bruisse. Le jour s'achève, le temps se crève. C'est le temps de fermer les pots. Peut-être que demain, j'aurai du beau. Ben, pour conclure là-dessus, je parlais du bon Dieu qui est devenu un de mes amis dans la même vague de mes théologistes. Je vous le lirai pas, mais j'ai un message qui est le suivant. Le bon Dieu t'a abandonné, tant mieux, au moins il te fera pas chier. Merci.